eyamo kurwa sekenyoro kya Mwainango ikigotoka se ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii mbirero bare maiga yo murobo Pius Matara uyoro omumuro mokogoti bw'omochoyo uitwa no muruyoye amona bamurabaye babireri tukuri Jumaine ekiaeta muruyoyo no muroyomo mbabegitwe byara segetasene ky'abanyanyimbo kyanyancho korinderi tukuri goro nigo babwato gitwe kurwa segesibo ekena koira nanka asenchira yobotusukano gento kirreta abanyakenyoro kogechigwa na gosamba chinyomba cyabo abwase musubati oyo aroche yabere bobe agatama ataramanyikana sare gwikira boniga Caroline Mausa no roboti urwa senchira gwikira Birero na mayanda nigo byabwatirense imeye kenyoro kya Mwainango ikigegotoka imeye ward ya Bogeka ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii abwase omusacho manyekanete buna Pius Matara abetega gwaitwa no murugyo na bamurabaye babere goikagokwa mechano tubwate nganeri anko ya itaitire no murugyo ye na bana baye ekere anyari kana bamoitire murugi akabwatu na mwana oyo yomumumura yomera agatama bairirwe echera twachire twarikire chi statement twakorire baka postmortem kero tokoende court last Wednesday tumagote unga file tiraikirana na kogote unga file tiraikirana tukatwara matumaini ngatia toirane goika Monday na barbara irwe court lakini yegete igoro mubasukano iga saa 7 tokonyorongo murugi oyo iranire no mumuro oyo yomo bono ekawa muna n'abantu mbagechigwe kenyoro ekagera bakabaminyokia na gukura mono bokabwatu nobororo bakanyara gusari chinyomba chiaye omusubati oyu nabaiga mumuro oyo yomo nabete kagutama korenda akabaga kubyara na mumuro oyo yomo bona bwaseri tukuri igoro babete bakobwatukwa na koira na gochanka egento kiagecheti abanyakenyoro bona bakabwatwa neririanda nabaigo bakagechigwa monogo ikago chitongia chinyomba chiabo abwase baigo babete bakorabya amatoke ase omugondo obo kina natogoserete uitango yaitu na nyabuko yo emyaka nganyire na berange 20 bona riranete omucio yo mokogoti unganyira nge emyaka 10 sauri na asereti ukurwe kenyoro na bwato ko gotambe kenyoro mugambi akabiki barasa agategutarorekana bona riranete na kuokwirana na kuogocha goitango yaitu no ntwe tukugoria serikali atokonye ase yanko ya itanyore justice yae asengenjo njira te yo mondara itwe kabo no muruyo aye bara amo na abana baye nanange koigoreru nanange gotenga tamuiteti ekina kitwali gochikugania serikali atokonya ni fact na mbona iga ntwe tolege sunte imendoro jina matanga ento turabanga kende gyonse muna omuchi oli mwaro nyombe chisambire muntu tayo kobuto muntu tayo kobote holiday na botu kumetinga ngikege ndrete kenyeje ige twali gochigosaba nyono kubwa serikali bwa tiringaneri to konye anko ya itanyoro gumaene bwaye nonye nabo nigo be murunganeirie na keri bagoteba buna nigo mumuro yoyo makonya kubatianira buna nachiko baga gubakora abagimabo abo bare abayiri gochiase efamilie yu yabo mumuro yondo yotamete nagenda gututianira buna ngo tuitare uya angitenje Morris na Julius na my brother naro na bono ni ntuwa baroche tukubwatiringane risaiti serikali atokonye tumanye ngikiagerete bakaigurira ukora ringe kibarua gie para kurinde biragite bya China nangura ria ringe mna nyoru muntu omore muburia mbege bigiyangire paka marani mubutore bigoti na koirana igomba arariti manu mumuru yo yemba arariti aba muisho yaba bae babere mbarariti manu mwago yarenga mutinyi tori goika bono nigo basinyire no akoyeroberia emeroberi yoko mwene ya Nyagosira okoba bono onde tayo ase NKU yabo egento kiaireire abamenya abo gokumya na baige kenyoro nigo kereneri rianda mono ase bikore byo byanyare ko babigokorwa